floating ka ba yan? 2, 3. Mulat sa ano, lalim ng tubig. Kamay. Ay, kamay. Apa. Ay, game. Floating. Kamay. Game, buka kamay. Game. Floating. Game, kamay, buka kamay. 1. Buka kamay mo, buka. Ganyan. 1, 2, 3. Pulok dito. Lira! Floating. 1, Gusto mo tumayo? 2, 3, kamay. Papa! Kuya Papa! Papa, kaya ko na eh. Kaya ko yung Papa, kaya ko na eh. Sige. Floating. 1, 2, 3, go. Tama na. Hindi ka floating. Ika Fia, floating ka.